Moni ndine Jack. Nde nkhani ya lero ikutitengera ku Scotland. Ndiye tagwira nchakumwa ngati chakudya chilipo ticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Darrell Odhiambo. Darrell anali ochokera ku Kenya, amakhala ku Kenya, anali ndi masisters ake atatu, komanso anali ndi amayi ake, bambo ake. Mu chaka cha 2023 Darrell anali ndi zaka 37. Darrell anapanga maphunziro ake ku Kenya skulu, anamaliza, koma anapezeka kuti anabereka mwana, koma bambo akeyo sadziwa kuti anali kuti, ndi anali single mother. Amamulera mwana wake bwinobwino wamatani, ndi amafuna kumpasa mwana wake moyo wabwino, moyo wapamwamba, mene kholo lililonse limafunira kwa mwana wake. Komanso amafuna atapeza chikondi. Anapezeka kuti anapita online kuona kuti ngati angapeze munthu, ngati angakumane ndi munthu. Pamenepo anayamba kuyankhula ndi bambo wina wa ku Scotland. Bamboyo dzina lake ndi Walter Buchanan. Walter anali ndi zaka 66. Ndi poti anali kufuna chikondi anavana. Wina anali ku Scotland, wina anali ku Kenya. Ndi anapangana zoti akumane, koma anasankha kuti akumane dziko la chilendo eti ngati ku holiday. Ndi Walter ananena kuti panalibe vuto, iyeyo ntchito yake nayo pamwamba kwambiri, anali chartered surveyor. Ndi analipira holiday kuti anthu akakumane ku Thailand. Ndi onse ananyamuka mu 2015 kupita kukakumana ku Thailand, kukumana kwawo koyamba. Iye atakumana anamvana bwinonso kwambiri, anachoka anamaliza holiday yawo, aliyense analowera kwawo, wina ku Scotland, wina ku Kenya. Koma anapitiriza kuyankhulana zinabeba mpaka na Walter ananyamuka anapita ku Kenya kukamuona Darrell. Anakumana ndi abale ake, amayi ake, zinabeba. Mosakhalitsa anthu aja anapanga ukwati mu 2017. Atapanga ukwati, Walter analipira china chilichonse kumulipirira Darrell ndi mwana wake yemwe kuti anyamuke apite ku Scotland. Ndi Darrell ndi mwana anasamuka anapita kumakakhala ndi Walter ku Scotland mu nyumba, amakhala ku Glasgow, ku Scotland kwake ku Glasgow. Area yabwino, manyumba abwino. Ndi atafika chakumene Darrell anagogoda kwa neighbor ati kunali nkhalamba ziwiri. Anthu amazaka 80 chakuti kukapatsa moni kuti ndine ndafika, ndine mkazi wa Walter, ndikukhala ku ndi mwana wanga, kukapasa moni kutani. Kenako anthu aja anadabwa atamuona Walter ayo nkhalamba zichano, to maneighbor anadabwa kuti munthu uyu akuoneka wokwiya, koma anangoyang'ana kuti okay. Koma amene amazamuona so next time Darrell anamuona kuti ali ndi zipsera nkhope ngati kuti wamenyedwa. Ndi anamufunsa aneba akaziwo kunena kuti watani. Ndi anankha kuti ndikuzani zoonana ndimenya chifukwa choti ndinabwera kuno kusafuna kuti ndizibwera, wandimenya sinzoti wandimenya chifukwa chani mpaka na chonchi. Ndi anangwauza kuti ndikuyenera kukuwuzani kuti anthu muziziwa zimenezo kuti zikuchitika. Adabwa nazo kwambiri, koma ndi mmene moyo wake umakhalira after pamenepo. Amamugulira zinthu zodula koma amammenya. Anali ndi ndodo imene amammenyera, akangosemphana mawu amammenya. Kenako amugulira chinthu chodula. Akangulira zinthu ziya zimakhala ngati ngongole kuti azikhala ngati kuti udziyamika zomwe ndimakupangira. Akayambana amamunyoza, munthu wokuda iwe, munthu wonyasa iwe, akatero kummenya. Kenako akamugulira zinthu zodula. Palibe information iliyonse kunena kuti mwana wake amapangidwa treat bwanji, zimenezo zonse zikudziwika. Koma Darrell amazuzidwa choncho, koma amakhalabe. Akatero basa akapeza mwayi basa athamanga apita kwa neighbor kucha kuti ndilipo, ndili moyo, anandimenyanso dzulo. Amachita kumuyika mchipinda ndi kummenya mmene ndi ndodo yomwe amammenyera. Koma basi kumakhala mpaka na chaka chinanso, koma moyo wake kukhala utiwo, moyo wake kukhala umene uwo amamuzuza kwambiri. Mpaka na maneighbor anamufunsa kuti ukukhaliranji, ufuna chani, moyo umene what for. Koma Darrell samachoka, amakhala konko. Ulendo wina anawuza maneighbor kuti anandilanda passport. Ndi zinayi zoti amulanda passport analibe kuti angachoke, koma amakhalabe moyo umavutika choncho. Koma amene kulili ku UK ola kulanda passport akanatha kupita ukanena ku polisi, apolisi amathandiza. Kuli ma organization osiyana othandiza anthu amene akupanga go through domestic violence. Sikuti ndi dziko lonena kuti munthu ungasowe pothawirayi, koma chifukwa choti kuti munthu ukakhala mu bondage, ma bondage ngati domestic violence zimavuta kumvetsetsa kuti munthu yakukhalira ponji, ndipo nzovuta kumvetsa, zimangokhala zophweka munthu wapadera ngati mene ndikuyankhuliramu angamayankhula. Koma munthu amene ali mkatimo zimakhala zolimba kwambiri, zovuta
kuti atani asamukepo, zimafunika kulimba mtima kwenikweni. Koma Darrell amakhalabe nkumatani ndikumazuzidwa choncho. Anakhala mpaka zaka 6 zinadusali pamenepo akumakhala choncho. Ndi mu 2023 mu February akuti Walter anachokapo ndi anzake, anamusiya Darrell ati samakonda kumtenga kupita naye koyenda. Komanso akaenda naye atamamuza kuti uchose ringiyo, sikuti anthu azona ngati ndinakukwatira iweyo, ndi amayenda opanda ring. Ati nkhanza zake zomadabwisa zichoti ndi unkanditengeranji munthuyu. Ndi ati atachoka Walter kupita komwe anapita ndi azinzake, Darrell anakhala pa khomo yekha. Ndi ati usiku anamutumizira message Walter uja kunena kuti umamva bwanji kumusiya mkazi wako pa khomo nkumakapanga cheat. Koma ati message imeneyoyo Walter sanamuyankhe. Anabwerera usiku limenelo, kenako mamawa Walter anayimba foni ku polisi kunena kuti kwangati Darrell wafa, sakupuma komanso thupi lake ndilozizira. Apolisi anabwera anampeza di Darrell patani wafa, koma aoneka ngati wamenyedwa. Anamfunsa kuti watani, ndi Walter ananena kuti sindikuziwa, nagona ndinali kumowa ndanzanga ndabwera ndampeza, namuona usiku ndimaona ngati ali bwinobwino amagona, ndi ndikudabwa mama uno kunena kuti watani wauma wakuzizira. Apolisi okay anamupitisa kuti akampange autopsy, akupeza kuti munthu wacholedwa khosi. Anamfunsa kuti munthu akoneka kuti wacholedwa khosi, ndi Walter uja kusintha nkhani ali yayi namuona anagwa pa stairs, ndi I think wachola khosi choncho. Ndi atamuyeza bwino anapeza kuti anachita kucholeratu khosilo, ndipo panali ma impressions amanja, anachita kudinda pomwe anamufinyira khosi ni manja. Komanso ati ubongo wake unali utaonongeka, atamuchola nthiti atatani. Ndi anamufunsitsitsa kunena kuti no medical report kunena kuti munthu wavulazidwa chonchi, ende unali naye ndiwe. Mpamene ndo Walter anatani anavomera kuti ayi mene ndimafika ku nyumba anali akundidikirira, wanditumizira message yake ya mwanoyo, kenako wangofikira kuyamba kulalata ndi nammenya. Anammenya mutu, anammenya kumenya kwa masiku onse kuja, koma tsiku ilili mpaka anamufinya pa khosi mpaka kuchola ndi kumudani mpaka nakumupa. Mu phone ya Darrell apolisi anapeza ma message olemba kuti you need to die you black bitch, kuchoka kwa munangeyo. Ndi kuchoka 2023 milandu yake inali kutanibe ikupitirira. Ndi walandira chigamulo chaka chinocho 2025 amupanga sentence to life in prison. Life in prison yonena kuti adzakhala ndi chance yopempha parole, kapena kuti kupempha kuti antulutse amchitire chisoni after 15 years. Koma zimenezo zimachitira decide pa nthawiyo, court lidzachita decide kuti tintulutse kapena ayi after 15 years. Koma wapo ndi mmene moyo wa Darrell Diambo unathera. Anasiya mwana wake, thupi lake analitumiza kwa abale ake, ndipo abale ake analira koopsa kuti abale wathu amati akupita kubanja, amati wapeza chikondi, koma anakangogwera m'manja mwa munthu wankhanza. Zinthu zina mwina zimaoneka za simple katika kuzolowera kumenyedwa kapena kutani, koma munthu wankhanza upanga choncho sizisintha. Ndipo nthawi zambiri domestic violence yotero imathera kuimfa. Ndi zinazi ngati kuli kotheka zoti ndizovuta, koma azimayi kapena azibambo ifaso zimagweraso azibambo enaso akuzunzika, kumalimba mtima ndikuchoka moyo nkamodzi. Zikomo kwambiri.